Where is my husband? My husband! My husband! Hey, hey, hey. You will not understand this thing. This is my one and only brother. It's okay. Hey, my brother. My one and only brother. Where is my husband? Who will take care of the children? Who will take care of me? Hey! Madam, madam, calm down. Sorry o, sorry o. I'm trying to hold my cry. Photo, no be juju be that. Hey! Ah! You dey use your function to play. Why, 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 why now? Why now? Say why now? Jesus. God have mercy upon us. Calm down. We are all pain here. Eh? It is my brother that died. Why your own cry come plenty pass our own? You will not understand, no. Wetin happen? They owe me 1,500 naira. Ah, blood of Jesus. 1,500 naira. Our mumu no too much. So it is because of 1,500 that you are shouting like this. Go and ask your grandfather. Hey, one five na big money for this country now. No, no, no. This man, 70 years old man. No, no, no be say I wan collect this money o. Eh? But dem say any person wey die with gbese, say e no go go heaven, e go go purgatory. Get out from this compound! Limau.